Reparación integral, centralidad de las víctimas y estándares internacionales. ¿A quiénes se repara y por qué? Las violaciones a los derechos humanos causan grave daño en las víctimas que las sufren. Es importante distinguir que no se trata solo de un daño privado, sino que de una agresión cometida por el propio Estado, cuyo rol es precisamente garantizar los derechos de todas las personas. Esta situación, en la práctica, somete a las víctimas de violaciones a los derechos humanos a una exclusión de la comunidad de derecho y, por lo tanto, genera un daño que trasciende la afectación física o psicológica directa y produce una profunda desconfianza de las instituciones del Estado. A partir de este reconocimiento, la Declaración sobre los Principios Fundamentales de Justicia para las Víctimas de Delitos y del Abuso de Poder, aprobada en 1985, señala lo siguiente: las víctimas serán tratadas con compasión y respeto a su dignidad, que se respetará plenamente su derecho a acceder a los mecanismos de justicia y reparación, y que se fomentará el establecimiento, fortalecimiento y ampliación de fondos nacionales para indemnizar a las víctimas, juntamente con el rápido establecimiento de derechos y recursos apropiados para ellas. El derecho internacional de los derechos humanos obliga a los estados a enjuiciar a los responsables de crímenes de lesa humanidad. En diciembre del año 2005, la Asamblea General de Naciones Unidas aprobó los principios y directrices básicos sobre el derecho de las víctimas de violaciones de derechos humanos y de violaciones graves del derecho internacional humanitario a interponer recursos y obtener reparaciones. Estos principios y directrices contienen 27 artículos, los cuales describen, entre otros aspectos, el alcance de la obligación de los estados, la prescripción, el tratamiento de las víctimas, los derechos de las víctimas a disponer de recursos, acceso a la justicia por parte de las víctimas y sus familiares, reparación de los daños sufridos, efecto no derogatorio, entre otros. A continuación, se presentan los principales artículos. Obligación de respetar. Asegurar que se respeten y aplicar las normas internacionales de derechos humanos y el derecho internacional humanitario, lo que comprende el deber de adoptar disposiciones legislativas y administrativas, investigar las obligaciones, el acceso equitativo y efectivo a la justicia y proporcionar a las víctimas recursos eficaces. Obligación de investigar y enjuiciar a los responsables de las violaciones a los derechos humanos. Esto implica, cuando corresponda, facilitar la extradición y entrega de los culpables a otros estados y a los órganos judiciales internacionales competentes. Las violaciones manifiestas que constituyan crímenes en virtud del derecho internacional no prescribirán. ¿Qué se entenderá por víctima de violaciones de derechos humanos? Toda persona que haya sufrido daños, individual o colectivamente, incluidas lesiones físicas o mentales, sufrimiento emocional, pérdidas económicas o menoscabo sustancial de sus derechos fundamentales, como consecuencia de acciones u omisiones que constituyan una violación manifiesta de las normas internacionales de derechos humanos o una violación grave del derecho internacional humanitario. También comprenderá a la familia inmediata o a las personas a cargo de la víctima directa y a las personas que hayan sufrido daños al intervenir para prestar asistencia a víctimas en peligro o para impedir la victimización. Además, señala que una persona será considerada víctima con independencia de si el autor de la violación ha sido identificado, aprehendido, juzgado o condenado.
En el sistema interamericano se ha llamado víctima tanto a las directas como indirectas. Sin embargo, es relevante el cómo se comprenderá este concepto. Tiene dimensiones psicosociales que son clave de conocer. Uno de los principales es la dimensión activa y la estigmatización como una condición central de su identidad. No se debe confundir a la persona con su experiencia. Es decir, una víctima... ¿Qué se entenderá por víctima de violaciones de derechos humanos? Toda persona que haya sufrido daños, individual o colectivamente, incluidas lesiones físicas o mentales, sufrimiento emocional, pérdidas económicas o menoscabo sustancial de sus derechos fundamentales, como consecuencia de acciones u omisiones que constituyan una violación manifiesta de las normas internacionales de derechos humanos o una violación grave de derecho internacional humanitario. También comprenderá a la familia inmediata o a las personas a cargo de la víctima y a las personas que hayan sufrido daños al intervenir para prestar asistencia a víctimas en peligro o para impedir la victimización. Además, señala que una persona será considerada víctima con independencia de si el autor de la violación ha sido identificado, aprehendido, juzgado o condenado. En el sistema interamericano se ha llamado víctima tanto a las víctimas directas como indirectas. Sin embargo, es relevante el cómo se comprenda este concepto, pues tiene dimensiones psicosociales que son clave de conocer. Uno de los principales es la dimensión activa y la estigmatización como una condición central de su identidad. No se debe confundir a la persona con su propia experiencia. ¿Qué es la reparación? De acuerdo a los principios y directrices, una reparación adecuada, efectiva y rápida busca promover la justicia. Debe ser proporcional a la gravedad de las violaciones y al daño sufrido, no solo físico. La reparación implica 5 dimensiones. 1. Restitución. Devolver a la víctima a la situación anterior a la violación de sus derechos. Comprende, por ejemplo, el restablecimiento de la libertad, disfrute de sus derechos, identidad, vida familiar y ciudadanía, regreso a su lugar de residencia, reintegración en su trabajo, devolución de sus bienes. 2. Indemnización. De forma apropiada y proporcional a la gravedad de la violación. En situaciones tales como daño físico o mental, pérdida de oportunidades, daños materiales, pérdida de ingresos, perjuicios morales, gastos de asistencia jurídica, médica u otros. 3. Rehabilitación. Atención médica y psicológica, servicios jurídicos y sociales. 4. Satisfacción. Medidas eficaces para que no continúen las violaciones de... Hay que parar. Salió esta cuestión. ¿Cómo es? 4. Satisfacción. Medidas eficaces para que no continúen las violaciones, verificación de los hechos y revelación pública y completa de la verdad. Búsqueda de personas desaparecidas y de las personas asesinadas. Declaración oficial o decisión judicial que restablezca la dignidad de las víctimas. Disculpas públicas por parte del Estado, aplicación de sanciones judiciales o administrativas a los responsables, conmemoraciones y homenajes. 5. Garantías de no repetición. Contribuirán a la prevención y consideran control efectivo sobre las Fuerzas Armadas y de Seguridad, garantía de que los procedimientos civiles y militares se ajustan a las normas internacionales, fortalecimiento de la independencia del Poder Judicial, educación de todos los sectores de la sociedad respecto de los derechos humanos, capacitación a funcionarios y funcionarias públicas, promoción de mecanismos destinados a prevenir, vigilar y resolver conflictos. Son una formulación jurídica del deseo de prevención, es decir, materializar las esperanzas de que esos hechos no vuelvan a producirse. Estas medidas pueden ser diversas.
abordar problemas estructurales, políticas públicas o legales, prácticas administrativas. Por lo tanto, tienen un efecto general en toda la sociedad. Estándares de programas de reparación nacionales. En el informe del 2019, el relator especial de Naciones Unidas sobre la promoción de la verdad, la justicia, la reparación y las garantías de no repetición, Fabián Salvioli, se presentan definiciones y estándares a tener en cuenta en los programas de reparación nacionales como las siguientes. El objetivo de estos programas es hacer realidad el derecho de las víctimas a un recurso adecuado y efectivo. Son procesos que buscan definir a las víctimas, las violaciones que deben repararse y establecer medidas de reparación. Se han utilizado en diversos países del mundo con distintas realidades, pero siempre abordando las atrocidades cometidas durante la represión. Países como Argentina, Irak, Marruecos, Bosnia, Colombia, Guatemala, entre otros. Hay consenso en que los programas de reparación son el instrumento más eficaz para que las víctimas de violaciones a los derechos humanos Estándares de programas de reparación nacionales. En el informe del 2019 del Relator Especial de Naciones Unidas sobre la promoción de la verdad, la justicia, la reparación y las garantías de no repetición, Fabián Salvioli, se presentan definiciones y estándares a tener en cuenta en los programas de reparación nacionales como las siguientes. El objetivo de estos programas es hacer realidad el derecho de las víctimas a un recurso adecuado y efectivo. Son procesos que buscan definir a las víctimas, las violaciones que deben repararse y establecer medidas de reparación. Se han utilizado en diversos países del mundo, con distintas realidades, pero siempre abordando las atrocidades cometidas durante la represión. Países como Argentina, Irak, Marruecos, Colombia, Guatemala, entre otros. Hay consenso en que los programas de reparación son el instrumento más eficaz para que las víctimas de violaciones manifiestas de los derechos humanos y las violaciones graves del derecho internacional humanitario obtengan reparación. Deben elaborarse, aplicarse y supervisarse mediante procesos que incluyan la consulta con las víctimas, en particular las que se encuentran en situaciones más vulnerables. Deben proporcionar a las víctimas distintas formas de reparación, y su adecuación y eficacia también dependen de la forma en que se relacionan con otros pilares de la justicia de transición, como la justicia, verdad y garantías de no repetición. Reparación integral y su interrelación con los principios de la justicia transicional. La idea de reparación integral supone distinguir entre una medida de reparación o acto reparatorio, es decir, el instrumento, de la reparación como un fin, el objetivo. En ese sentido, una serie de medidas de reparación no constituyen una garantía de lograr efectivamente una reparación en las víctimas, si estas medidas no se acompañan de reconocimiento de la verdad sobre los hechos, de avances en su acceso, ejercicio y respuesta de la justicia, en su restitución de derechos y en su participación dentro de la comunidad política, y de reformas significativas que garanticen que los daños cometidos no se repitan nuevamente. Por esta razón, se habla de reparación integral, cuando las medidas de reparación se sitúan dentro de una dimensión múltiple que contempla no solo la reparación del daño físico o psicológico de las víctimas y o su entorno familiar, sino también del contexto que permitió que se produjeran dichas afectaciones. El ex relator de Naciones Unidas para la promoción de la verdad, la justicia, la reparación y las garantías de no repetición, Pablo de Graeve, sostiene que los objetivos de los programas de reparación consisten en proporcionar reconocimiento a las víctimas, no solo como víctimas, sino en primera instancia como titulares de derechos, y fomentar la confianza en las instituciones que cometieron abusos contra las víctimas o no las protegieron.
Dado que los programas de reparación no son simples mecanismos para distribuir indemnizaciones, la magnitud de las reparaciones tiene que ser proporcional a la gravedad de las violaciones, las consecuencias que tuvieron para las víctimas, la vulnerabilidad de éstas y la intención de manifestar el compromiso de defender el principio de la igualdad de derechos para todos. La centralidad de las víctimas en los procesos de reparación. En la experiencia chilena de los últimos 30 años, en general las comisiones de verdad no involucraron a las víctimas de violaciones a los derechos humanos en los procesos de definición y toma de decisión respecto a las políticas y medidas de reparación recomendadas tanto por las comisiones como aquellas adoptadas por el Estado. Esto generó una creciente disociación entre la voluntad del Estado y la expectativa de las víctimas. Un caso paradigmático lo representa la declaración del secreto por 50 años de los archivos y documentos de la Comisión Walech, que, bajo el supuesto de proteger a las víctimas, pero sin consultarles formalmente, terminó, al mismo tiempo que reconocida oficialmente la verdad sobre la prisión política y tortura, obstaculizando su derecho a la justicia al negarle acceso a la información recabada por la propia comisión. No obstante, se debe comprender que el paradigma de la justicia transicional está en constante transformación. Bajo la óptica de la experiencia internacional y regional más reciente, las políticas nacionales de reparación transitan hacia un modelo que cada vez las pone más en el centro de estos programas, no solo como destinatarios o usuarios de los programas de reparación, sino también como actores involucrados en su diseño y ejecución. De acuerdo con el relator de Naciones Unidas, Fabián Salvioli, la participación de las víctimas puede argumentarse desde dos dimensiones, una relativa a la legitimidad de los procesos y otra epistémica, relativa a la información y conocimientos que se pueden obtener gracias a la participación de las víctimas. Respecto a la legitimidad de los procesos y programas de reparación, la participación de las víctimas es una forma de reconocer y empoderarlas. Puede contribuir a darles visibilidad y ayudarlas a insertarse en los espacios públicos antes negados. El efecto igualador de la participación contribuye a la identificación de elementos comunes entre las experiencias, valores y principios entre distintos tipos de víctimas. La participación de las víctimas pone también un rostro humano a los debates sobre políticas de reparación y justicia transicional. Constituye un recordatorio de que estos procesos no son solo de carácter técnico y motiva a las partes a alcanzar acuerdos. Respecto al tipo de información y conocimientos que pueden aportar las víctimas con su participación, se reconoce que... Parece que nos adelantamos mucho, ¿no? La centralidad de las víctimas en los procesos de reparación. En la experiencia chilena de los últimos 30 años, en general las comisiones de verdad no involucraron a las víctimas de violaciones de derechos humanos en los procesos de definición y toma de decisión respecto a las políticas y medidas de reparación recomendadas, tanto por las comisiones como aquellas adoptadas por el Estado. Esto generó una creciente disociación entre la voluntad del Estado y las expectativas de las víctimas. No obstante, se debe comprender que el paradigma de la justicia transicional está también en constante transformación. Bajo la óptica de la experiencia internacional y regional más reciente, las políticas nacionales de reparación transitan hacia un modelo que cada vez pone a las víctimas más en el centro de estos programas, no solo como destinatarios o usuarios de los programas de reparación, sino también como actores involucrados en su diseño y ejecución. De acuerdo con el relator de Naciones Unidas, Fabián Salvioli, la participación de las víctimas puede argumentarse desde dos dimensiones, una relativa a la legitimidad de los procesos y otra relativa a la información y conocimientos que se pueden obtener gracias a la participación de las víctimas. Respecto a la legitimidad de los procesos y programas de reparación, la participación de las víctimas es también una forma de reconocer y empoderarlas, y pone un rostro humano a los debates sobre políticas de reparación y justicia transicional.
lo que constituye un recordatorio de que estos procesos no son solo de carácter técnico y motiva a las partes a alcanzar acuerdos. Es importante también no perder de vista que la participación también supone una carga para las víctimas y por lo tanto no deben ignorarse los riesgos de que puedan sentir estigmatización, aislamiento, inseguridad o instrumentalización de su participación. Por último, también es importante no perder de vista que la condición de víctima es solo una más de las dimensiones en la identidad de una persona. Y si bien las medidas buscan reconocer el daño, su principal objetivo es también facilitar su reconocimiento y restitución de su condición como titulares de derechos. De esta manera, se recomienda que la participación de las víctimas en la formulación de medidas de justicia transicional no sea marginal, sino que debe ser incorporada como un elemento esencial de la formulación de las políticas de justicia de transición.